Basiru Jabe Gassama. Bande. Ali bee bisimilla. Thank you so much. Bii mu n na birthday le ti. Ali bee se duwa n ye. Thank you. Amin, amin. Siise baake. Siise Moori. Lamin, thank you, thank you. Thank you, thank you, Siise. Laxaree. I ko laxaree buka tiɲaa. Thank you so much. Amiin Allah. Siise Bakari, amiin, amiin. Lamin Sawane, ala baraka. Stone Sako, Abdou Jiba, Kalilu Jaabi Gassama. Wallahi, e proud Jahanka musoo. Fuloolu baama. Fuloolu la Neene Boobo. Dembo Danso Jula. Thank you, thank you. Bii wo mu n na birthday. I am grandma now. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jammeh Bakary, good morning. Omar. Anyway, i ye a safee niŋ Arabic la, bari ŋa a loŋ ne ko i be comment kaŋ ne. A baraka baake. Wo hakkiloo bulandi n faŋo la ɲaŋ coola, Baye Alassane. Saare Balaama, ŋa i kontoŋ. Ablaye Suwane, good morning, my brother. Make Jawla. Fat Kor Sen. Fat Kor, are you writing Germany or what? Yahya Dramé. Dramé Kanji, Santamfara. Ibrahima Seydi. Omar Fati, amin, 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 Omar. Na boss, ŋa i salute. Mustapha, n ko, Tawis, happy birthday la de. Iyo. I ye a loŋ moo niŋ a la boss buka kuyaa. Taa Sky Power, i ye taa WeSappy birthday la. I'm still a staff of Sky Power. Wallahi, Mariama Jawne, Jawne Kara. Mariama Fati Drame. Thank you, my boss. Bari m maŋ pare de. Taa Sky Power, i ye taa WeSappy birthday la jee. I'm still a staff. Aduŋ n na president fanaŋ ŋa a je. Adama Kante. Wallahi. Mbaki Jawla. Amina, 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 amina. Jeme Saab Sise. Amin Jeme, amin, amin, amin. Abaraka. Good, good. N na boss. Thank you, thank you. Fanta Darame. Darame Kanji Mori. Lamin Sise. Lamin Sise, abaraka baake. Abdou K Darame. I fanaŋ abaraka. Darame Kanji Santam Fara Mori. Alamaa Ala ye sii jaŋ baadiŋ bee laa aniŋ jaata kendeyaa. Multi-million man. Thank you. Bari ite too diyaata le ko. Musa Seydi. Musa Seydi, abaraka baake, amin. Mariama Fati Drame. I saama, i saama. Amin. Jula Mas, abaraka baake. Mustafa Cissé. Amin. Thank you so much, Mustafa. Omar Fati, amin. Ibrahima Kamara Hille. Kamara Hille, abaraka. Mansa Bojang. I saama, i saama. Moses, ite niŋ jumaa le be ɲoo kaŋ wo to? A fo a ye fata n na, i ye a loŋ Moses Kawsu. M maarigi le mu, bari a buka kinitoo dii n na. Niŋ jonkaroo fanaŋ siita, a buka sonkodi kii la ɲe na. A fo a ye Tiida ko a ye i kontoŋ baake. A ko bari i buka kinitoo dii a la de. N na cousin le mu, we are first cousins. Ousmane Dramé. Yoo, assalamu alaikum, Jaliba, baraka baake, i ko meŋ keta wo le ka fo. Ndeysaan, ɲiŋ Jali Keebaa, a maŋ tara duniyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a la trackolu play, hani saayiŋ moolu be i munafaŋ kaŋ a la londi kendoo la, aniŋ a ye baaroo miŋ ke a la baluwo kono. Lamin Dramé, ŋa i kontoŋ, aniŋ Dembos Jaabi, ŋa i fanaŋ kontoŋ, Yusufa Siise, ŋa ali bee kontoŋ, ali abaraka baake. Assalaamu aleykum, baadiŋolu, m be moolu bee kontoŋ na, moo muŋ niŋ be jiibeeroo la ɲiŋ temboo la. Ka ali bisimilla again, n na programoo to Fanoo Keta. Banku kuwo le mu, i ko bataa ti jee, kamfaa ti jee, i ka a waa le fo ite fanaŋ semboo danta daameŋ. I ye a landi wo to. Saama, dindiŋolu melu fanalu ka naa, wolu fanalu ye a kontinendi duniyaa moo dammaa le ti. I ko moo buka duniyaa baŋ, duniyaa kuŋ baŋ. I si mee ko meeta manee, moo buka duniyaa kuŋ baŋ, fo niŋ duniyaa be baŋ na luŋ be naa, a keta melu ɲaa la. Wo to m bee be n na domandiŋolu le ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bakar Bojang, thank you, but I need present. Bibi, I need present. Moo mondiŋ ye, Ala ye waatoo meŋ dii i la ɲiŋ duniyaa kono, i fanaŋ ye meŋ noo, niŋ i si a ke noo, surtout niŋ a naata bankoo la kuwo la, i ye a ke i semboo danta daameŋ na. Wo to ntolu fanalu be n na domandiŋolu le ke kaŋ, be n na faniyandiŋolu le fo kaŋ, meŋ beteyaata ali si wo taa, meŋ maŋ beteyaa ali si wo tu jee. Niŋ janniŋ m be programoo daamuta la foloo, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamina, ŋa Mansa Tallaa tentu, Mansoo meŋ ye n daa, a ye n naa daa, a ye n baabaa daa. Ate le ye duniyaa daa duuma niŋ santo, ka a londi ɲoo kaŋ, a maŋ feŋ siyaa a bulu. Aniŋ a la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. N ko hadamadiŋo ɲanta ka Ala tentu. Bari fanaŋ m be duwaa la ali ye. I have pressure. Niŋ i ye n na face je teŋ. Pressure be m batandiriŋ. Moolu muna muna pressure booroo ti. I ye a je, waati doolu ɲaa faŋo ka a yele ka koleyaa le, ali ye duwaa n ye. So, pressure is rampant in this country. Aduŋ i ko n na domoroolu le mu, aniŋ niikuyaa. So, I just don't know. But anyway, I need prayers as well. Sako bii mu n na birthday ti. M baadiŋolu, hadamadiŋo niŋ i ye i miira fo i si Ala tentu doroŋ, Mansa baa, Mansa kallankee, meŋ ye i daa. Wo Mansa baa, a be i daa le, i maŋ bo a kalama. A ye i funtindi duniyaa kono, a ye a la niyo tu i to, a ye jaata kendeyaa tu i bulu, a ye fankoo tu i bulu. Wo to ite ɲanta wo Ala tentu la baake. Niŋ katoo dammaa le mu, ndeysaan, moo doolu, moo te i daŋ na sotoo la duniyaa kono. I katata le fo doolu ye i danku mansoo la. Hani saayiŋ doolu be kata kaŋ. Bari harajoo fanaŋ mu Mansa Tallaa la soori feŋo le ti, a diyaata a ye, a ka a dii meŋ na, a ka a dii wo le la. Wo to moo mondiŋ Ala ye i so mantaa beŋo la, a ye i so jaata kendeyaa la. Ali batu foloo. Hey, hey, hey. Niŋ Mansa Tallaa ye a la niyo tu karafariŋo to, a ye jaata kendeyaa tu i bulu, i si Ala tentu baake. Kaatuŋ a ye moo doolu daa, a maŋ jaata kendeyaa faŋo dii i la. Sako i si feŋ ɲiniŋ noo i faŋo ye. A ye doolu daa, a ye siyolu sutuyandi. A ye doolu daa, wolu be nambaroo dammaa le kono. A ye doolu daa, wolu ka kata le fo katoo danta daameŋ na, bari Mansa Tallaa buka i harajewo firindi. Wo to Ala ye kuwo kundiŋ ke ite maariyo ye, i si Ala tentu. Bayiri i maŋ kuu ke a ye meŋ ye a tinna a ye a ke, melu fanalu a ye fondi, wolu fanalu maŋ kuu ke a la muŋ ne ye a ke na a ye i fondi. Wo to Mansa baa, Mansa kallankee, ate le mu jayi taa ti aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ ŋa Ala niŋ a la kiilaa tentu doroŋ, fo n si n na wuluulaalu tentu. Bari itolu le fanaŋ keta nte sababoo ti duniyaa kono. M be duwaa la i ye baake baake, i be daameŋ na fo Ala si a la neemoo jamaa jamaa jindi i kaŋ, i niŋ saawante furee toomaalu bee. Fo Ala si i koomoolu sumuyaa, i ye ntolu melu tu jaŋ ka i la sadaa munkoo meŋ diŋ bulu, i la dimbaalu fanalu sambaɲaa baate Mansa Tallaa le bulu, puru Ala si a sooneyandi m bee ye. M baadiŋolu, niŋ m bota wo to doroŋ, Gambiya kuwolu mu ko n ka a fo ɲaameŋ na. Duniyaa naata tiɲaŋo le la. Moo mondiŋ, fo niŋ a tara duniyaa banta melu ɲaa la de. Bari niŋ fanoo keta i maŋ a fo i taata. Niŋ i be laa la i be a fo la i taata le, wo tili buloo i be a fo la i taata. Niŋ i maŋ laa, i niŋ se wuli. Wo to Ala maa jamfa la m bee la. N baadiŋolu, n naata, n lafita diyaamu la fannaa meŋ na bii, n buloo deteta kabiriŋ ɲiŋ kibaari, kijafara kibaaroo fintita nuŋ social media, miŋ ye a loŋ ko a keta dindiŋo ti. Bakary, what are you saying? What network are you using? I will drop top. I'm using official, so that's my birthday. No problem. I'm using official. Official. N baadiŋolu, a keta nii kuyaa ti. Kabiriŋ ɲiŋ news fintita waatoo muŋ na, dindiŋ mereŋ, i ko i ye a tara i ye a faa. According to ŋa kibaaroolu mennu moyi, i ko, doolu ko i ye a kuŋo kuntu le, doolu ko i ye a ɲaakesoo bondi le, doolu ko faŋ, a baloo balaa, i ye feŋolu kuntu jee le. Bii, a maŋ ke ɲiŋ dindiŋo la alifaalu dammaa ti, mennu ye a loŋ ko i ye sondomoo niŋ kuyaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ɲanta ke la bankoo bee la saŋo le ti. Kaatu ŋa meŋ safee wo le mu, n be ɲininkaaroo la, are we really secure in this country? Are we really safe as a nation? N be diyaamu la mansakundaa, i be n feelu kaŋ ɲaameŋ na. Bari fanaŋ n be diyaamu la wuluulaalu la, mennu ye a loŋ ko i ka diŋolu wuluu. Muŋ ne ye a ke n na, n fanalu te n na responsibility taa la as parents? I ko i ye doo fo ŋina ye, i se doo fo daatuu ye. Bari mansakundaa meŋ be n kunna, n diyaamuta wo la le sanji 5. N be diyaamu la a la ntolu doolu kabiriŋ 2017, late 2017. Ŋa a loŋ ko President Adama Barrow is not going the right direction. N si a fo nte kabiriŋ President Adama Barrow faŋo bota Senegal, a naata, a ye moolu tomboŋ tombondiri ɲaa la. A ye a tara ko meŋ maŋ fo, kabiriŋ wo luŋ le n jiki latiita President Adama Barrow la kuwo to. Kaatu nte hadamadiŋo, i ke kuwo niŋ fo kumoo, wo ka pati kulante fee baake le. I si pare siifaa wo pare siifaa ke, not a problem. Bari hadamadiŋo fo kumoo, a ke kuwo, wo ka nte hakkiloo jahasi baake le hadamadiŋo la kuwo to. So kabiriŋ n naata a je ko President Barrow as the leader, moolu ye a trust, ka palaasoo ɲiŋ taa ka a dii a la. Hani a ye a tara wo tumoo moo bee ka bentaŋ sondomoo kono ko a maŋ londoo soto banku mararoo to. Ate karambuŋ londoo faŋo, a maŋ jamaa soto noo jee. Bari wo bee kamma, ŋa jikoo soto ko a dammaa nte dookuwo ke la, a niŋ moolu le be i buloo duŋ na ɲoo bulu. Kabiriŋ a ye wo bulu duŋ buloo le bula, instead of a ye moolu buloo muta, a taata a ye moolu siŋolu muta. Kabiriŋ jee le ŋa n na jaatoo bondi a la ɲankataŋo kaŋ. Ŋa n na ɲinsoolu firiŋ a la koorewo to. Because niŋ at that beginning, niŋ ite maarii ye wo baayi, i si a loŋ ko i si anything ke noo le again in future. Kabiriŋ wo tumoo le Gambiyankoolu ɲanta a loŋ na ko who is President Barrow. I niŋ moo meŋ ye kumoo fo. A naata sii parakat, a bota kuwo ɲiŋ to. A maŋ daliila dii la. Kabiriŋ wo luŋ le ŋa n buloo kuu saafunoo la. Bari bituŋ nte doolu la bulukuu saafunoo, a ka munta ko falee buka i Faransi. N maŋ ke feŋ ti, n maŋ ke feŋ na feŋ ti. Palaasi te n bulu la, kaŋ te n bulu la, feŋ te n bulu la. Bari bituŋ, n si kari ɲoo hakkiloo bulandi, ɲiŋ bee mu puru saama kamma le ti. Woto still now n be continue la le ka a fo ko President Adama Barrow fail us. Bari bii a la mansakundaa le be looriŋ, a ye n fail le, n be continue la ka a fo. Woto niŋ i ye mansakundaa soto meŋ ye i fail ndi, diyaamulaalu, n si n na diyaamoolu ke noo le. But at the end of the day, a tuta banku moolu le bulu, ali be ali la karitewo ke la ɲaameŋ na, puru meŋ be jee niŋ a maŋ beteyaa, ali ye wo bondi jee, ali ye moo ki jee muŋ ye a loŋ ko wo si a try. Niŋ wo fanaŋ ye a try, niŋ a maŋ beteyaa, bataa ti jee le. Duniyaa bee mu bataa le ti. Wo le ye a tinna i ko kabiriŋ deenaanoo naata a ka kumbu. Deenaanoo niŋ a naata a si jele noo le. But that is happiness. Ala ye life ke a to, a funtita a baamaa konoo kono, tana te a la, a si jele noo le. Bari hani, niŋ i ye a je a kumboota, i si a loŋ daliiloo le be kumboo la, ko bataa le be duniyaa kono. Dahaa ti jaŋ. Woto n te bataa la. Hani next December, president wo meŋ winta, niŋ i fanaŋ siita koteke sanji 5, i ɲanta meŋ ke la i maŋ a ke, Gambiyankoo bee ɲanta wuli la le koteke. Gambiyankoo bee ɲanta wuli la le koteke, ka wo president fanaŋ kele, ka a je komiŋ ko, we want the right thing to be happening in this country. Moo kana moo falikulu tentu. Bari moo kana moo fanaŋ jawuyaa for nothing. Ali n se bula ɲoo nooma ɲoo la keebaaroo la. Wo le kummaayaata. Niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ President Adama Barrow la kuwo la. Ɲiŋ be jaŋ ne, i be diyaamu la, a be finti kaŋ na fonkoo. Niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ President Adama Barrow la kuwo la, n ko, mansa ka responsibility le soto. Aduŋ responsibility maŋ ke ko, sila dadaalu niŋ bridge dadaalu. The most important thing bankoo kaŋ, jaata kendeyaa aniŋ security. Ŋa janniŋ jaata kendeyaa faŋo ye naa foloo, security first. Because security mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko ate le ka bankoo ke bankoo ti. Bankoo meŋ maŋ security soto, wo bankoo ka ke banku kurumbaa le ti. Because moo kuruŋolu le ka siyaa jee moo kendoo ti. Niŋ moo kuruŋo duŋ siyaata bankoo kaŋ ka tambi moo kendoo la doroŋ, ali se a loŋ ko bankoo ɲiŋ tiɲaata le. Moo kuruŋo, niŋ wolu siyaata dankiraa meŋ to ka tambi moo kendoolu la, ali se a loŋ ko bankoo ɲiŋ tiɲaata le. Woto mansakundaa muŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka responsibility taa hadamadiŋolu niyo la, aniŋ i la naafuloo, wo te ke noo la mansakundaa kendoo ti de. M baadiŋolu, ɲiŋ sanji luuloo kono, aduŋ ntolu ko ka bo Yaya Jammeh buloo kono, n ko moolu le ka fili nuŋ jee. N ko moolu le ka faa nuŋ, moolu buka a loŋ i ka faa ɲaameŋ na. I ko moo bee ye tintiŋ muŋ ne kaŋ? Saayaa. Because economically, niŋ i naata a jiibee, Yaya Jammeh la time bankoo be ɲaameŋ na, niŋ a naata soto feŋolu la karoo la, aniŋ baluuɲaa kendoo la karoo la, Yaya Jammeh la time wo le fisiyaata Barrow la time ti. Ali marisee tonkoolu ɲininkaa. Niŋ i ye sampuloo taa hani, feŋolu mennu ye a loŋ ka i sene jaŋ ka i waafi jaŋ, Banjulundiŋ na gaadinoo to. Bii taa jiibee. Aniŋ i ka GRTS, niŋ i ye consult noo, i ye murundi naŋ wo programoolu kaŋ, wo gaadinoo be nuŋ ɲaameŋ na. Moolu ka sotoo meŋ ke jee. Marisewolu to feŋ jamaalu. Hani ɲiŋ lopitaanoolu to. Kunuŋ, wo le fisiyaata bii ti. Security, nte wo fo la. M bee le kambenta wo la ko, Yaya Jammeh la time la, wo security, wo le beteyaata saayiŋ security ti. Aduŋ moo kiliŋolu le bi jee. Woto there is a problem with the leadership. There is a big problem with the leadership. Wo le ye a ke n na, kunuŋ safeta, bii m maŋ safe. Niŋ kunuŋ moolu faata Yaya Jammeh la jamanoo kono, m bee ka muŋ ne fo, aniŋ mennu be dookuwo la? Tooɲaa la doolu be jee mennu ye a loŋ ko n se a fo ko i ye wolu tooɲe le, kaatu ŋa TRRC lamoyi le. Bari doolu bi jee wolu fanalu ye i faŋolu le tooɲe, because wolu fanalu ye moo doolu le faa, i ye moo doolu le boole, i ye i daa dundi kuu kuruŋolu le to, fo i taata i niyo taata tu wo to. Bari silaŋ, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Innocent people. Dindiŋ mereŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ feŋ fendiŋ sii i la baluwo kono foloo. Saayiŋ wolu be faa kaŋ mansakundaa meŋ to, wolu ye muŋ ne ke? I ye muŋ ne ke? Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko they have nothing to do with government. They have nothing to do with politics. Bii wolu le be faa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a loŋ moo te a fo noo la ko, wolu doolu be sawoo le, doolu maŋ tara i sawoo. Wolu bee ye tooɲe le. Bari i maŋ a fo n ɲe ko kaari laata laaraŋo kaŋ a faata, kaari taata lopitaanoo to a faata. Bari i ka muŋ ne fo n ɲe, wo le mu ko i ye kaari faa le. Ali hakkiloo be a kaŋ jaŋ Faara to fo Busumbala. I ye sunkutundiŋo meŋ faa, ka a bala jaatoolu doolu kuntu a baloo bala. Ka naa kambaanoo ɲiŋ je, wo fanaŋ be haŋ-riŋ. I ye muŋ ne fo moolu ye, wo le mu ko kambaanoo le ye sunkutoo rape, a ye a faa, n naata kambaanoo je haŋ-riŋ. Ŋa kambaanoo je haŋ-riŋ. I maŋ yele je a bala. A be niitiriŋ a baloo bee, a la denikoo bala feŋ te jee. Jumaa le ye a loŋ fo moo le naata ka wo sunkutundiŋo faa, kambaandiŋo ɲiŋ ye a je, a ye semboo je, a ye wo fanaŋ kaŋ, a ye wo fanaŋ haŋ. A keta jee, investigationo be ɲaadii le? Kerewaani, m bee ye a je jaŋ ne i ye musoo faa a la buŋo kono. A funtita social media, i ye a baadee. A kuwo be ɲaadii le? Berendiŋ, ka maanoo ye a mooɲoo faa jee kene kuwo la. Ŋa a miira n siita jaŋ ne faŋ ŋa a moyi ko, i ko kanata prisinoo kono. Aduŋ n siita jaŋ ne ŋa a moyi ko prisinoo to, moolu melu be prison, i borita, i kanata. Moolu melu be cell, Brusubi, i ye seeloo kati, i borita, i kanata. N baadiŋolu, ɲiŋ faaroolu melu bee ka ke, hakkiloo te doolu maa la. Doo keta Kudaŋ. Ŋa a miira i ye wo fanaŋ faa le, i ye a ɲaakesoo taa, i ye a lokoti. Ɲiŋ faaroolu melu bee ka ke bankoo kaŋ jaŋ, jumaa le si a fo noo ko, how far with those cases with Mansakunda? Kaatu niŋ i ko i ye ko i ye a sorondi for life, moo jumaa le ka naa a loŋ fo a ka bo jee le baŋ? Because niŋ i ye a je Gunjur la, Gunjur Berendiŋ meŋ ye faaroo ke jee, niŋ a fintita prison doroŋ, a ka loŋ. Walla moolu le be continuer kaŋ ka kuwo ɲiŋ nooma. Bari what about moolu melu ye a loŋ ko i ye i faa, walla moolu ka a fo ko doroŋ ko, haa, Ala kiitita wolu la, ntolu yanfata, bari i ye a soroŋ prison le, wolu ye i daa bondi jee. Who knows if those people are still in the prison? Who knows? A responsible Mansakunda. Wo le ye a kinna niŋ ŋa presidentoo je, a be kamfaa la, a be speech dii la, or a be diyaamu la a la rally to, a be opposition leadersoolu mention na, ɲiŋ ne ka ke nte la kuyaa dulaa ti. Because presidentoo ye kamfaa dulaa soto le, a ɲanta jara-jara la meŋ na, a ye taabuloo lipa. A ye a yitandi Gambiyanoolu la ko he really mean business. Moolu be faa kaŋ ite la bankoo kaŋ. I be kanata i kaŋ, fo i ka i ɲaa kotota ka i bondi. Dindiŋ mereŋolu, moolu la dindiŋolu, dindiŋ doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ baa kono, niŋ a la moolu ye a kii, i taata a tomboŋ baa kono. Ite niŋ i ye wo kibaari siifaalu moyi, a ye tara kuwo kundiŋ na duniyaa bankoo kaŋ, hani i be United Nations meetingolu la, i be finti la, i be futa la ɲiŋ airport to, i la first comment ɲanta ke la wo le ti. Sako i be bankoo kaŋ jaŋ. Ite la first diyaamoo, niŋ moolu bee ɲanta a fo la ko niŋ i ye presidentoo la kamfaa je doroŋ, a loŋ ko i ye moo le tilimbaliyaa faa bankoo kaŋ. Wallahi presidentoo si ke noo i la toodiyaa baa ti. Bari niŋ i ye kaari je a kamfaata doroŋ, a ye oppositionolu le je niŋ semboo. A ye oppositionolu le je i ye ɲiŋ kuma kaari fo a ye. A ye ɲiŋ kuma kaari moyi Facebook le. Wo tumoo le presidentoo ka kamfaa. Do we really serious about our leadership? Presidentoo, moo ye faa i la bankoo kaŋ ɲiŋ ɲoŋ faari siifaa la. Dindiŋ mereŋ malaayikoo meŋ maŋ kuu ke moo la. Ka a faa faaɲiŋ faaɲaa jawoo la. Wallahi, niŋ ŋa kibaaroo moyi, n be duniyaa daa wo daa, n na first diyaamoo, n na niikuyaa daa, n be a condemn la, aduŋ n be a yitandi la criminaloolu la ko Yaya Jammeh ka a fo i ye nuŋ ɲaameŋ na, this place is not for better place for you. Fo i ye taa, or i ye faliŋ, i ye ke hadamadiŋo ti, or I will kill you, bury you. Or ŋa i moo kendemaa faŋo taa ŋa i baadee. Ŋa a je le jaŋ wo tumoo, niŋ moo kuruŋolu dunta, i ye kuu kuruŋ ke doroŋ, niŋ presidentoo fintita, diyaamuta tele to. Aduŋ a be tele le kono, a te hani finti noo la ka moo maa. Bari niŋ a ye wo ke, a ka a ke na le moo jawoolu niŋ moo kuruŋolu niŋ criminaloolu, i ka i la baagoolu taa le ka i kafu ɲoo ma. Ntolu mennu be ɲiŋ marisewolu kono, n ka tara jee le, n ko sali waatoo, nte nene ka sii n na atelier kono le up to 1 o'clock, 2 o'clock. Ŋa finti siloo kaŋ, ŋa taxi break. A ye loo, ŋa duŋ a kono, a ye n naati fo n na koridaa kono jaŋ, ŋa kodoo bondi ŋa a dii a la. Nene maŋ silaŋ, because silaŋ kuu maŋ tara keeriŋ. Kuu buka ke moo la, sako i si a fo ko n silata le. Muŋ ne ye a ke n na bii, hani wo taxi driverolu, n maŋ laa ɲoo la koteke. N dunta moo doo la taxi kono le, a ko n ɲe ko ma yóbbu la Town Trip, n ko a ye déedéet, déedéet, wàcce ma fii. N ko a ye dinaa dugg moto. A ko n ɲe waaye kaay ma yóbbu la Town Trip, n ko a ye man dama la xam. A jeleta, a ko waaye xamuloo ma, man driver rek laa, n ko a ye xawma di ndax driver rek nga di. Kaatu ŋa a je le meŋ ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ i ye a je moolu be sila la ɲaatonkuwo ɲaa. Wallahi, niŋ moo meŋ ye kuruyaa ke i la banku diŋolu la, i ɲanta le i ye wo loo, i ye wo monee saa. Saama doo te a ke la i la. Bari bankoo taata a yelemata a keta politikoo dammaa ti. Politikoo doroŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ-feŋ ye Mansakundaa feeboo puru i ye sawu next election la, Mansakundaa la interest be wo dammaa le to. Bari i ye a loŋ i ka mistake le. Niŋ wo nte interest maŋ tambi ɲiŋ na, i ye bankoo moolu niyo taa, aniŋ i la naafuloo, i ye wo ke priority ti. Hani i be kontaaniriŋ, niŋ i ye a moyi i ye moo fo i la bankoo kaŋ, i ye finti, i niŋ i la interior minister. Nte buka naa wo interior minister le faŋo too moyi. M buka a too moyi fereŋ. Aduŋ ɲiŋ be nuŋ dookuwo la, IGP le mu a ti nuŋ. A ye ɲiŋ bankoo la kulloo loŋ, a ye ɲiŋ bankoo la bankewo loŋ. A be deeriŋ tok. Peresidaŋo, niŋ i faŋo buka bula kuu doolu ɲaato, i la dookuulaalu te a ke la de. Ɲiŋ si ke niikuyaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. You really fail in everything, but the worst part is security. Bayiri bandiyolu, international bandiyolu. Kaatu niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, i ye dindiŋo muŋ kidnap in Basse. Dindiŋo ɲiŋ maŋ ke wo dindiŋ baa ti, ŋa a miira 13 years lem. A ye muŋ ne fo ko, wolu melu ye a kidnap, i be kaŋo meŋ fo kaŋ a maŋ a moyi. I maŋ Mandinka kaŋ fo, i maŋ Suruwaa kaŋ fo, i maŋ Fula kaŋ fo. A ko i ka kaŋo meŋ fo, dindiŋo ko a maŋ a moyi. So that means ko those people are strangers. So wo international bandiyolu, ntolu ka i je nuŋ filmolu to, Nigerian film. Wolu ka bankoo jiibee le, ka a je ko ite la security is weak. Wo tumoo le i ka naa i la zonoo loo jaŋ. I si i la operationolu ke, civilized suŋolu le mu i ti, niŋ i ye i je in costume, niŋ i ye i je in haftan. I ko niŋ i taata bankoo doolu kaŋ, i ka tara moolu ka i paree ɲaameŋ na, i fanalu ka i paree wo ɲaama le puru moolu si i embrace noo. Niŋ misilimoolu le be siyaariŋ jee, i ye i faŋ ke misilimoolu ti, misilimoolu ka i paree ɲaameŋ, i ka i paree wo ɲaama le, i ye i faŋ ke komi moo kendoolu ti, i ye start ka donationolu dii moolu la. N ko ŋa a moyi jaŋ ne moo doo naata, burusu bi jaŋ, a ye fo a ye koridaa saŋ, a ye koridaa taa jee baŋ, a bota naŋ Europe ka naa sii jee, a be tayi sene kaŋ, bari a ka donationo taa ka a dii moolu la. Civilized criminal thief. I ye i faŋ ke donation diilaa ti, woo i ye i faŋ ke ko philanthropy ti, a ye a tara i be kuu kuruŋo ke kaŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a kenna, hey, n baadiŋolu. Moo mondiŋ naata ka a fo i ye hiŋ, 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 hiŋ. Ŋa wuli n ka moolu celebrate. N ɲanta ka a loŋ i kaŋ hindi meŋ na de. Doo ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ka a la wecetoo le taa ka a dii banku diŋolu la, ntolu ŋa wuraa a nooma, hee, ɲiŋ ka moolu maakoyi, ɲiŋ ka moolu maakoyi. Wo ye a tara, a be kuu ke kaŋ duuma, meŋ be n na bankoo tiɲaa kaŋ. N naata kibaari doo fanaŋ soto the same time. Kewo muŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ Tubaabuduu. A ka naa ka a fo Sunkutundiŋolu ye ko a be i maakoyi kaŋ ne. Ka tara Sunkutundiŋ dindiŋolu de, 15 years downwards. 12, 13, 14, 15, a ka a naata ka wolu le maakoyi. Yaara yaara ɲiŋ kewo ka ɲiŋ dindiŋolu taa ka i samba, a niŋ i ka i laa, a ka a record, a niŋ a ye taa Europe. A buka jeegoolu taa de, Sunkutoolu mennu ye a loŋ ko wolu ye kuu kalamuta de. Mennu maŋ kuu kalamuta. Ndeysaan, Ala mu n tanka la fuwaareyaa ma aniŋ londintaŋyaa kuwolu kono. Niŋ i taata bi n na suwolu kono, ite ye moo doo je, i ko i ye ko, hey, ɲiŋ mu Black Americanolu ti, ɲiŋ bota UK le, ɲiŋ bota Sweden le, ɲiŋ bota Australia le, a ka a ye diŋo je le, a ye a like, baa niŋ faa be a fo la, hey, a baraka, Ala mu Ala ye joo, Faatu kay, wallahi, wallahi, kabiriŋ ŋa a wuluu, dindiŋ kende baa, wallahi, hey, Ala fele a ye harijee baa ke ntolu la Faatu ye. Kee doo le ye a je a ko ko a la kuwo diyaata a ye. Tenniŋ, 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 tenniŋ. Niŋ a naata saka a kana wuli luulu cika, a ye wo dii ali la siiɲaa foloo. Niŋ a ye wo ke doroŋ bundaa ka yele a ye ne habaŋ. You are welcome to our family. Wo ye a tara wo naata ka Faatu destroy le. A naata le ka Faatu tiɲaa. Aduŋ niŋ Faatu keta Faatu ti siniŋ, wo be meŋ ke la ali ye, wo te ke la 5000 dammaa ti de, wo te ke la bulu sooroo dammaa ti de. Fo n si n na moolu sensitize about luntaŋolu la kuwo la bankoo kaŋ. Hadamadiŋolu niŋ i la mission le ka naa, sako duniyaa bee dunta ɲoo kono saayiŋ ɲaameŋ na, moolu ɲiŋ naafulu ɲiniŋ spiritual. Millions of people wolu le believe ta a la in Africa. Hadamadiŋolu la partsolu ka taa ka i waafi lopitaanoolu to. Hadamadiŋ jamaa jamaa criminalolu le dunta businessoo kono. Kaatu naafulutiyolu le ka saasaa soto, saasaa ɲiŋ buka jaara noo, i ka a fo i la kidney bondi, i ka a fo i ye ko jusoo keta teŋ ne. Wolu ka hadamadiŋolu le ɲiniŋ, i be hadamadiŋolu mennu taa la i ye i faa, i ye wolu la bagaasoolu bondi i kono, i ye i samba i ye taa i dundi wo firijoolu kono, i ye i samba i ye taa i waafi wo lopitaanoo moolu ma. Wo ye moo maata, ye suuɲaa. Moolu disappearta ɲiŋ bankuŋ kaŋ, hani sanji la moolu be kumboo la. I maŋ a loŋ i jiita duuma, i jiita santo. I si moo maafaŋo samba noo le, ye peŋu, wo tumoo ye niŋ operate. Ko i ka saajio operate ɲaameŋ, i suulata bagaasoolu mennu la i kono kono la, aniŋ i daa wo daa, ye bee taa, ye buru, ye taa i la haajoo la. Wo criminaloolu ka zonoo dadaa dulaalu to, dulaa mennu ye a loŋ ko wolu la mansakundaa la security is weak, i ye a loŋ ko wolu la mansakundaa hadumeta le, feŋo be daa wo daa, i be wo le to. Woto niŋ i lafita i soto la doroŋ, i ka a ke cuballoo la ɲeemutoo le ti. Fendiŋke doliŋo daa la, i ye ɲeebaa muta. I be sacrifice la le, i ye siisewo saŋ, i ye a kuntu, i ye suboo taa, i ye a ke doliŋo bala, i ye a dundi baa kono, i ye fo i la siisee wutoo la, bari i ye naa ɲee jamaa soto. I ka a ke wo le ti. When they come first, i ka a fo i ye ne ko, "We are business people. We want to invest here." I be faniyaa fo la ko tambilaa. I be foloo foloo, melu foloolu ye feŋke, puru i ye saatewo loŋ, i ka a fo i ye ne ko n lafita baliŋo le la. N lafita ka factory le loo ali ye jaŋ. N be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la. Bituŋ wo na moolu fanalu ye siisoo siti, hee, ɲiŋ waatoo ŋa investor le soto from China, ŋa investor le soto from Dubai, ŋa investor le soto from Indonesia, America, Angleterre, saate wo saate. Bituŋ i niŋ wolu be kiitaa kiitaa la, ali bi taa la alikaaloo yaa, ali be bo la jee, ali bi taa la seefoolu yaa, ali bi taa la kumandaŋolu yaa, ali be saatewolu muruŋ muruŋ na, i be koroosiroo la, how are they going to operate? I be koroosiroo la, i be bankoo loŋ kaŋ. Because i ye a loŋ ne ko these people are very smart de. I te naa la bankoo kaŋ doroŋ, salaamu aleykum, i ye tara yaayi la. Sako i maŋ kaŋ moyi. Sako niŋ a tara faŋ i keta fatakoyoo ti. Moolu si a fo ko maari ɲiŋ wo ka muŋ ne yamali yamali. Aduŋ ɲiŋ fatakoyoolu fanaŋ, i niŋ fatafiŋolu si taa i ye i buloo duŋ ɲoo bulu. So that niŋ wolu naata, i si na hafitaanoolu kara, i ye i faŋ ke komiŋ ko itolu mu Gambianoolu ti. Because comme like niŋ n ka pareɲaa meŋ ke, i ye a ke. Obviously, niŋ i maŋ diyaamu, moo te a loŋ na ko ite maŋ ke jaŋ moo ti. Bari Afrika wo, Ala le ye wo ke, n na face ɲoolu ka similarity le taa la. So i be wo kuntuŋ kuntuŋo meŋ na, i be i samba kaŋ ka a fo ko i lafita koridaalu saŋ na. It's a strategy. I be bankoo study kaŋ. I be i la operationolu ke la ɲaameŋ. I ye taa koridaatiyolu fanalu yaa, i ko i lafita full koridaa le la. I maŋ lafi niŋ moo ye tara jee. Wo le buŋo faŋo daa koleyandi ɲiŋ bankuŋ kaŋ bii. Fuwaaroo buka buŋ kendoo soto noo ɲiŋ bankuŋ kaŋ koteke. Buŋ wo buŋ ɲiiɲaata, a beteyaata, foreignersoolu le ka wo taa. Itelu le ye wo systemoo dundi, because of some of their bad operations, i ka meŋ ke bankoo kaŋ, i buka lafi i niŋ moo ye tara dinkiraa kiliŋ. I ka dinkiraa le ɲiniŋ meŋ be isolatering, i ye tara jee, i ye wuli, i ye taa i la kuwolu la, i ye naa yaa, because i ye a loŋ Gambianoo kumpabaliyaa mu, n fanalu ye wo loŋ. Niŋ i niŋ luwaasilaa be koridaa kiliŋ, i ye a je a la bundaa ka soroŋ, a maŋ lafi a niŋ moo activity, suutoo i ka moolu je le, i ka finti, i ye i la bundaalu suyoo fii, niŋ i ye a maarii la maakaŋo moyi. Niŋ a meeta, niŋ ŋunuŋunoo siyaata doroŋ, a maarii ka notice, a faŋ notice la a ye taa. Bari wo le ye a ke n na they prefer to stay around Kololi Bijilo area, Brusubi and Tarakin. Lonely place, so that i si a loŋ ko i be meŋ ke la. So niŋ mansakundaa kendoo be ntolu buloo kono, polisoolu, niŋ i ye domandiŋ fo i la kuwo to, a si kaaɲandulaa soto, because tooɲaa, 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 nte n ka polisoolu tara siloo kaŋ ne. All the time, i be trafikoo to, i fanalu bituŋ fo trafikoo ɲiŋ, i ka a jiibee le. Fo i buka a jiibee bituŋ, woto hadamadiŋo naa dansoo, because polisiyaa mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 niŋ i la dookuwo je, it's very difficult. Because niŋ i ko bii, moto wo moto tambita, n ɲanta a kono niŋ a kono kono feŋo bee jiibee la. Ntolu faŋolu le be wuli la naŋ koteke. Polisoolu be moolu harass kaŋ ne, trafikoo be blockriŋ, moo doolu be saasaariŋ, moo doolu be keteŋ. How are they going to identify criminals? Aduŋ criminalolu, wolu ka wo siifaa opportunity le taa ka duŋ moolu kono. Bari wo sila kaŋ criminalolu faŋolu maŋ ke problemoo ti nte fee de. Nte la miiraroo fee. Ɲiŋ criminalolu mennu ka taa moolu faa, mennu ka taa moolu la koridaalu break, ka bitikoolu break. Poliisoolu ɲanta tara la wolu to, i kana soŋ dulaa ye tara jee daamiŋ ye a loŋ ko a be isolatering. Kabiriŋ wo time wo problemoo keta, hani nte be jii la, n ka poliisoolu tara Paradise Junction o to. I be looriŋ jee, i be monitor la, bari i naata a bula le. I ko bagage te i bulu, moto te i bulu, masinmaa te i bulu, masinmaa dantandiŋ, i ye wo le dii police dantandiŋ na. Wolu dulu te ɲiŋ operationo bee ke noo la. I maŋ a je presidentoo ye pick-up kutoo ti tambita daa wo daa Gambia. I be President Barrow la pick-upoo je la. I be President Barrow la pick-upoo je la. Taa i ye poliisoolu ɲininkaa, police station jelu le be ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Doolu be jee hani saayiŋ wolu faŋolu be luwaasoolu lawandi koridaalu kono. N ko n tambita Bundung, fo Bundung ne baŋ, London Corner. Ŋa wolu la police station diŋo je, ɲa terendiŋ. Ɲa terendiŋ bitikindiŋ, i ye wo le tee. Reserve landoolu be moolu bulu. Police stationolu te loo noo la. Presidentoo ye millions of dollars, a ye a spend wo motoolu kunto. Niŋ a ko i ye a so a la le, sooroo buka ke kenseŋ, dukuti le ka dakati bondi. Niŋ i ye a je doo be so la feŋ na, i ye feŋ ne ke a ye. Wo a be feŋ ne nooma i buloo kono, a daa succeed ta le in getting that. Wo motoolu muŋ ne ye a ke n na, kabiriŋ moo ye ite so a la, i la unanimous donors, fo i ye i saŋ ne, i maŋ a dii i la polisoolu la, i ye a fo i ye ko ali Gambia diŋolu niyoolu kanta, n maŋ lafi Gambia diŋo ka faa unnecessarily, n maŋ lafi moo ka Gambia diŋo taa ka a kanatee. A ka n jusoo kuntu le. Because bii, hani i faata, wallahi, from 2016 to 2021, Mansa Tallaa be ite konti boo la i la mararoolu la. I la baluwo bee kono, dulaa maŋ koleyaa meŋ ye ɲiŋ 5 years si. I niŋ Ala teemoo. Woto niŋ moolu ka faa, ite ɲanta i niyo bee le taa la, i ye a bee spend wo dulaa to, ka a je komiŋ ko wo ka naa soto. Criminaloolu faŋolu si a loŋ ko, this president is not joking wo. He is not joking. I si a je i si taa. Bari ɲinnu be bankoolu le ɲiniŋ kaŋ, wo le ye a ke na ɲiŋ 5 years o kono, i ye jaŋ ke a la main station o ti. Drogue ye jaŋ ke a la main station o ti. Ɲaameŋ, ɲiŋ criminaloolu mennu fanaalu ye a loŋ ko spiritual kodi ɲininnaalu, i fanaalu ye jaŋ ke i la donjonoo ti. Ɲiŋ moo meŋ be ka fili, ɲinnu maŋ ke ɲaamaatoo ti de. I be kendeyaariŋ, i la mind be beteyaariŋ. I ka i kidnap le. I la moolu si kumboo, i ye kumboo, i ye naa Facebook, i ye taa radiolu to, i ye a fo, i ye a fo, fulankata lay. Doolu bi jee hani saayiŋ, i maŋ i la moolu je. Nte la client doo bi jee, a diŋ kambandiŋo bota naŋ ɲoomi, ko a bi naa la Serekunda jaŋ, dindiŋo filita, kambandiŋo sanji 11. Ustaasoo ko a ko a bi naa la Serekunda le. A baamaa ko a ko a maŋ a je. Musoo ɲiŋ kumboota, kumboota, kumboota sanji kiliŋ, ko a ye kaane faŋ faa, Ala sayi jee. Hani saayiŋ, niŋ i ye a ɲininkaa, a be a fo la i ye ko dindiŋo ɲiŋ maŋ a je. Wo dindiŋo siifaa le. Itolu ɲiŋ moo siifaalu le keeta. Ɲiŋ dindiŋo le taa fintita. Bari moo jamaa filita ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo maŋ a daŋo loŋ. President, you fail us completely. Dukare, ali ŋa yamfa ɲoo ma. Moo maŋ di ye kuu le noo. Let's leave President Barrow to go. Ŋa opportunity dii moo doo fanaŋ na, wo fanaŋ ye naa, n ko n te bataa la, hani a tara wo fanaŋ naata, a fanaŋ the same thing, n be kumboo la, ŋa meŋ ke President Barrow la, n be wo le ke la a maarii fanaŋ na, ŋa a vote out. Wallahi Gambiyankoolu, niŋ ŋa ɲiŋ muta niŋ bulu fuloo la, bankoo ɲiŋ be ke la banku kendoo le ti. So that ntelu fanaŋ la dindiŋolu kana bankoo la koleyaa fo, i ka taa faa baa kono. Ɲiŋ mu m bee la bankoo le ti, bari ɲiŋ niikuyaa warata le de. Poliisoolu jooraŋ te i bulu la, fokol te i bulu, i buka haɲil taa la. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee suŋolu faŋolu, wolu le la bagaasoolu garantita poliisoolu ti. Bayiri suŋo muŋ ye a loŋ ko a ka taa i la bundaa yele, i niŋ a be jaakaarloo niŋ ɲoo la, m bee ye a je ɲiŋ social media jaŋ ne, burusu bi. I la bundaa yele, a ka a taa yele la, a ye feŋ taa, a ye bundaa kata, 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 a ye a kati pakaj, a dunta moo niŋ a la dimbaayaalu kaŋ. A ye kidoo tiliŋ i la, niŋ ali diyaamuta. Fo a lafita sunkutundiŋo rape la jee. M bee le ye a je ɲiŋ social media. Wo fanaŋ ka ke banku jumaa le kaŋ? Gambiyandiŋo. Ɲanta a fo la le ko banku baalu le ka ɲiŋ problème siifaalu soto. Bari Gambia, seko ntolu mennu ye a loŋ ko Senegal ye n surround le. So niŋ ntolu ŋa mansakundaa kendoo soto, wallahi ntolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bad things olu experience la bii. Duniyaa moo kuruŋolu be siyaariŋ ne. Bari banku baalu le la contrôloo ka koleyaa. Bari bankundiŋolu, kaatu komi ntolu maŋ advance noo ko Europe. So Africa la ɲiŋ bankundiŋolu, at least, ntolu ɲanta a fo la alhamdulillahi de. Niŋ m bota mansakundaa la irresponsible behavior to towards security, m bi naa la ka naa parentsolu fanaŋ la side la. Wuluulaalu, wuluulaalu, wuluwo diminta. Aniŋ fanaŋ i ko ntolu karannaalu ye a fo ɲaameŋ na, Ala be n fanalu ɲininkaa la le n na marafeŋolu ŋa i mara ɲaameŋ. I ko fanaŋ mu dunoo le ti ntolu kuŋo kaŋ de. Niŋ i ye a jiibee ntolu baamaaɲolu, ka taa mamaɲolu, wolu ye diŋ 11, diŋ 12, i ye wolu le wuluu i la baluwo kono. Niŋ i maŋ feŋ soto, i ye i faŋo soto le de. I ye wo dindiŋolu kuluu, i ye i balundi, i ye i londi siloo kaŋ. I ye i londi hadamadiŋyaa siloo kaŋ, i ye i londi misilimeyaa siloo kaŋ. I ye i karandi, i keta moo kendoolu ti. I ye i protect. Wo tumoo puru i ye a moyi moo diŋo filita, puru i ye a moyi moo diŋo i ye a faa le. Hee, nte dindiŋ maa, nte nene buka wo moyi. Fo niŋ i ko kaari jolonta koloŋ kono de. Saayiŋ wolu niŋ i la wo fentaŋyaa bee, telefon te i bulu, moto te i bulu, saykul te i bulu. I ka i la wo diŋ 11ŋolu taa, i ka i mara noo. Ntolu bii diŋ kiliŋ, diŋ fula, m buka dindiŋolu mara noo. Innocent child. Nte ŋa ɲininkaaroo ke le. Ɲiŋ na alifaalu be miŋ to le? Yesi, i be tele jiibee la. Yesi, i be TikTok jiibee la. Yesi, i be wandi kooma, hadamadiŋ kooma kumoo la. Yesi, i be ataaya hiimoo la. For 1 hour, i buka i dindiŋolu lijante i be miŋ to le. You don't want to know what they are up to. Hani i naata i daa la doroŋ, pam, bo n koto baŋ, bo n koto baŋ. I m bula m be n na tele jiibee la. Ali ali daa soto, ali finti buŋ kono. Ite la bundiŋo kono, i ye dindiŋolu taa, i ye i bayi. I be i la tele jiibee la, i be i la TikTok jiibee la, i be wandi kuma saatoo la. I be siiriŋ daameŋ na, hee, muŋ na kaari kunuŋ i ye a moyi le. Kunuŋ fanaŋ i ye kaari moyi le. Kaari le ye ɲiŋ ke, kaari le ye ɲiŋ ke. Wallahi moo doolu bi jee, wolu laakira, wo te tara la wolu buloo kono. Because hadamadiŋo, i ka a fo ɲaameŋ, niŋ a be wo ɲaama le. Ite ka tu hadamadiŋolu le suboo ɲimi la doroŋ somandaa wulaa la. Hani a ye telefonoo taa, niŋ a ye moo kumandi, kaari teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ. Ite maŋ time soto feŋ na i la baluwo kono. I te taa la kodoo ɲiniŋ na. I te taa la kuu doo miira la meŋ be sense make la. You are always after people. Kaari ye ɲiŋ ne fo, kaari ye ɲiŋ ne ke. Kaari ye ɲiŋ ne fo, kaari ye ɲiŋ ne ke. Teŋ doroŋ, ite meŋ ka diyaamu ke, ite buka kuu kuruŋ ke de. Moolu le ka kuu kuruŋo ke, ite you keep on telling people ko, kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ye ɲiŋ ne ke. Fo ite ye faa, ite ye a miira silaŋ ite be dante la muŋ ne la. So obviously, m baadiŋolu, ɲinnu mu kuulu le ti muŋ ye a loŋ ko a ka wuluulaalu fanalu trompendi. I ka diŋolu soto, m buka soŋ ka dindiŋolu la responsibility taa. I ye 1 hour sii, i ye 2 hours sii, dindiŋo miŋ ye a loŋ 4 years ka taa duuma, 5 years, 6 years, i maŋ i je, wuli i ye i la dindiŋolu lijante. Because a si finti noo le, a be feeyaa la siloo kaŋ, moo komi ŋa a fo ɲaameŋ na, bari n na saatewo be bulaŋ cancandiŋ ne. One time moo doo ye naa doroŋ a tambitoo, a ye a pick, a ye a samba. Ite ye sii jee, hee, maŋ Fatoumata je, maŋ Mariama je, mi yani Mariama, mi yani Aisatu. Gisuma kii di, gisuma Halimatu di. I be paraka paraka la wo ɲaama. Ali ŋa a kata ŋa n diŋolu la responsibility ko National Assembly, the next National Assembly, ali ɲanta ka ɲiŋ biloo pass jee ko tubaabuduu i ka dindiŋolu protect ɲaameŋ na, Gambia fanaŋ ɲanta ka n na dindiŋolu protect wo ɲaama. Niŋ parents wo parents careless ta i ye dindiŋo kiliŋ bula koridaa kono, wo ye dindiŋo bula ɲiŋ masiiba jawoo keta a la, i kana kuwo tu jee wo ɲaama. Alifaa ɲiŋ faŋo, a ye penalty ɲiŋ face. Nte ŋa a miira niŋ wo keta. Because nte maŋ taa tubaabuduu, bari i ka meŋ fo wo le mu ko tubaabuduu, i buka hani diŋo dammaa tu la suwo kono. Dindiŋo be kuwo kundiŋ, niŋ a taata karamoo to, i ka taa a kamma le. Niŋ a be taa karamoo to, i ka taa a dandaŋ ne. I ye i niyo le laa dindiŋolu la kuwo to. Woto Gambia, ali ŋa n niyo laa dindiŋolu la kuwo to. N kana a je komi ko i ye kaari diŋo faa le, i ye a faa le, ate le perdita, hani, because moo maŋ a loŋ ko who is going to be the next victim. Who knows? I ye ɲiŋ musu, i ye ŋa ɲinnu mennu konti, i ye wolu le diŋolu faa. Bari jumaa le ye a loŋ ko saama. Niŋ i ye moo call, a ye a reject. I ye a call, a ye a reject. I si a loŋ ko a buloo le be mutariŋ. So this is very sad, m baadiŋ Gambiyankoolu. M baadiŋ musoolu, wuluwo diminta. I ye nee diŋo cika, i ye kari kononto, i niŋ a be yiŋkiri yaŋara saasaa meseŋo niŋ domoribaliyaa niŋ balakandoo suutoo. Luŋ meŋ na i ka a wuluu. Wallahi, hani kewolu saaɲee, i maŋ tiŋo nene de, bari i ye a loŋ ne ko tiŋo mu dimintaa le ti de. They know it now very well. Because i ka kewolu doolu kumandi le, i ka i londi i la musoolu be wuluu kaŋ i ɲaa la. So obviously, i ye a loŋ ne ko kuni niŋ i la musoo be ɲaameŋ na a ka dimiŋo doolu muɲa, niŋ i ye a je wo be siiriŋ bii, a be kumboo la, a be saba la, a be kuwolu fo la, i si a loŋ ko a maŋ diyaa de. Woto wuluwo be dimindiŋ ɲaameŋ. Wo dindiŋo ye naa duniyaa kono, i be korti korti la puru a la baluuɲaa, i be korti korti la puru a la education, i be korti korti la puru a la jaata kendeyaa. A useless criminal from nowhere. A ye naa, a ye a snatch i buloo kono, a ye taa a ye a kanatee ko ɲiŋ kanateeri ɲaa, a ye a ɲaalu taa, a ye i bee lokoti. A be feŋ feŋ niŋ taa la wandi diŋo bala, a ye a taa a bala. Aduŋ niŋ bankoo kaŋ ɲiŋ ka continue jee, atolu si a fo noo ɲiŋ si ke noo banku kendoo ti ɲaadii le? Let's work together. Let's work together. Ŋa a je ko ntolu faŋolu fanalu ye ke n faŋ suŋ polisoolu ti. Niŋ i ye mansakundaa tomboŋ, a naata a la responsibility fail, banku diŋolu ka muŋ ne ke? Ali ka wuli, ali ye mansakundaa la samatoo duŋ, ali ye ali la part play. Niŋ karte fayoo siita, ali ye a maarii vote out. Bari niŋ ko, haa, mansakundaa fanaŋ, a maŋ tara ke kaŋ, saayiŋ m be a fo la ko, fo niŋ siita fo election ŋa a bondi. Bari saayiŋ janniŋ election teema, moo jelu le be faa noo la, moo jelu le la naafuloo be kasaara la, i be moo jelu le la bitikoo attack la. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ jendeŋ jaayoolu bee, i buka haaɲi ka taa marisee to subaa juunoo ko nuŋ to. Saayiŋ i buka sori de. Aduŋ saayiŋ i ka i la kodoolu taa le ka i maaboo aniŋ i la mobayiloolu. Wo i ka i la kodoolu niŋ mobayiloolu faŋolu tu bitiki tiyoolu bulu. Sako niŋ ite ye a be jamfariŋ manoo la. Wo subaa, ndeysaan, musoolu be wuli la, i be taa la i la naafulu ɲinoo la. Criminaloolu be dekkiriŋ fensoolu kooma. I be time kaŋ pour i be i la mobayiloolu cafasi la i buloo kono ɲaameŋ. Aniŋ i la kodindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be taa la bagaasoolu saŋ na la. Senegal taalaalu, moo bee kijoo bota, moo buka force feri bayindi saayiŋ. Aduŋ ntolu saayiŋ ka taa Senegal suutoo. Nte futata Senegal 4 o'clock i la gaaraasoo to. 4 o'clock suutoo, n futata Senegal. I la gaaraasi baa ɲiŋ to, fo pompière le mu baŋ, a ka munta ko tili buloo. Lampoo bee be naŋ, lampoo bee be mana kaŋ. Security le be jee, i be siiriŋ jee, motoo ye n jindi, security le be siiriŋ jee. I la jonkoŋolu be jee, jiyolu be jee, i ye taa i ye i kuu, i ye i faliŋ. I ye taa i ye i kuu, i ye i faliŋ. I ye taa, niŋ i ye sii fo niŋ fanoo keta, i ye naa taa marisewo to. Ntolu ye wo gaaraasi siifaa soto jaŋ ne. Bari anyway, ŋa Transport Union na president o je le, Balage Omar Ceesay, a be katakuwo meŋ ke kaŋ wo fannaa la. Niŋ ali ye tarif taa, ali ye a selendi, ka na paasoolu selendi. Ali a make sure ali la responsibility, ali ye a ke de. I ka taa Gambia la fonkoolu to, gaaraasoo to, hani jonkoŋo te jee. Gaaraasoo meŋ be baara. N nene taata jee le, n ko i ye ko n lafita Sumnaa la, i ko n ye ko jonkoŋ te jaŋ de, demal si boori geej bi. So, ali fanalu ye katoo ke. Ali ye a make sure ko ali la kiliyaanoolu, ali la responsibility meŋ ti, ali ye a ke. Ali la gaaraasoolu, ali ye lampoolu soto jee nanji. Lampoo muŋ ye a loŋ ko hani i ye fenkoo joloŋ, mesendoo joloŋ, i si a tomboŋ noo. Ali ye jonkoŋo ke moolu ye jee. Niŋ n taata wandi bankoolu kaŋ, ntelu ka wolu le je a ka ɲaabo. I ye taa Banjul gaaraasoo to, fo a ye wo facility soto le? A maŋ a soto. Hey, ali ŋa bankoo dii serious people la to work for this country. Ɲiŋ bankoo ɲanta diyaa la. Kaatu bankoo maŋ wara, bankoo neemata. Bankoo maŋ wara, bankoo neemata. Bari bankoo niŋ a be bulaŋ cancandiŋ, moo mondi meŋ diyaata i ye i be a ke la. Moolu buka bula moo nooma ka a kummaayandi bii niŋ a maŋ ke politicianoolu ti. Politicianoo bii wo le kummaata ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari niŋ a maŋ ke wo le ti, mansakundaa niŋ a la moo maŋ interest moo to. Bari ɲiŋ investigation o fanaŋ ka a be ke la le ko investigation doolu doroŋ. I ko yes, ŋa suspect doo muta le, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, moolu buka naa loŋ suspect wolu ke ɲaa. Case doolu faŋo le be jee, hani suspect faŋo moo buka a je. Kuwolu ɲilu ka taa, because i ye ɲiŋ ɲaadaa lokotoo meŋ ke Kudaŋ. Wo la suspect kuwo nte maŋ wo moyi de, a si ke noo, bari i ye a loŋ m buka radiol follow baake, nte la information o bee n ka taa Facebook le. Nte radio programol la time o ka tara nte be busy riŋ. Fo niŋ i ye a ke audio ti de, wo fanaŋ kiliŋ kiliŋ ne n ka sela a kaŋ. Aniŋ fanaŋ because a ka jamfa baake, m buka patience soto ka a lamoyi. Niŋ i ye a ke audio ti. Bari m buka kibaaroo moyi. So obviously, meŋ be keeriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ niŋ moolu wuruta. Wo prison meŋ ye a loŋ ko moolu kanata jee, aniŋ seeloo meŋ ye a loŋ ko moolu kanata jee. Jumaa le ye a loŋ ko fo moo faalaalu be i kono le? Melu ye moolu faa. Aduŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ niŋ m maŋ make sure ko hadamadiŋo ye moo faa ka loo a kuwo la ka a daŋo bondi, moolu be continuer la ka tilimbaliyaa ke na moolu la doroŋ waati wo waati. M baadiŋolu, ɲiŋ niikuyaa warata. A niikuyaa warata. Ka moolu je ka i kanatee, wo ka i faa. Wo le ye a tinna saayiŋ niŋ moo ko i ye m be i faa la, bori a la de. A be i faa la hani tiya te tee la jee. Niŋ moo ko i ye m be i faa la, bori a la, bori a la, bori a la, fereŋ, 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 fereŋ. Because a si i faa noo le ɲiŋ bankuŋ kaŋ, nothing will come out of it. I be a muta la, i ye taa sindi dulaa kiliŋ, a la moolu ye naa, i ye dugalantelu ke, i ye kodoolu bondi, hani i be a bondi la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i ye a samba Senegal, a ye taa life doo start wo to. Niŋ mansakundaa falinta, wo Madi ye yoo le kuu, a ye duŋ bankoo kaŋ. People forget about that. That's the type of country we find ourselves. So m baadiŋ musoolu, tooɲaa kodoo diyaata le de. Aniŋ fanaŋ musoo doolu la fintoo, wallaahi ŋa a loŋ ne, a maŋ ke moo nii diyaa ti. N fanaŋ le ka ɲinindiroo le ke puru ka n na dimbaayaalu maakoyi. Bari i be dimbaayaalu melu maakoyi kaŋ, i be ɲinindiroo ke kaŋ i ye, niŋ i maŋ safe, dukaree, hani ali be kuccaa le domo la. Hani a tara niŋ i be cuura koyoo le miŋ na, first of all, i la security foloo is important. Janniŋ i be wuli la i be taa la businessoo la, wo janniŋ i be wuli la i be taa marseo to, i be taa waafiroo la, a loŋ foloo ko, n na ɲiŋ dindiŋolu, m be i tu la jumaa le bulu? Bari i ka moo doolu je ka Ala muta, i ka koridaa pampalandiŋo tu jee aniŋ dindiŋolu dammaa ye taa. Wo dindiŋolu, kuu si ke noo i la jee le, ko ɲiŋ meŋ keta ɲiŋ dindiŋ doo la. Ali n kana a ke. Ala be n kontiboo la le fanaŋ n na ɲiŋ dindiŋolu maraɲaa la. Let's try ka a je ko, niŋ i maŋ moo soto noo fereŋ, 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 meŋ be i diŋolu muta la. Wallaahi, meŋ si bambu noo bambu, meŋ si tuu noo suwo kono la, i faŋo ye a loŋ ko a si feŋ bondi noo a faŋ kaŋ. Bari hani wo faŋ, nte hakkiloo buka, because hani sunkutubaa musoo maŋ feere, aduŋ musoo sembe maŋ wara. Hani sunkutubaa at the age of 15 to 16 years, niŋ moo ye a attack wo koridaa kono, a si kuu ke a la. Ŋa n na siyolu fanaŋ diyandi ɲoo bulu. I ye siiɲooyaa je, a kummaayaata baake le. So that i siiɲoo, niŋ i ye a moyi palaatoo jolonta a la koridaa teema pampalaŋ, i si i kaŋo wulindi ka a jiibee muŋ ne keta jee. Bari niŋ i niŋ moolu fanaŋ be siiriŋ, i be tambi la niŋ i la motoo, i te moo kontoŋ na. I be siŋo la, i te moo kontoŋ na. Moo te hewu soto la i ye futa a ma. Moo te saŋa soto la i ye taa jee. Ite, you are always busy like Tida Kijera. I be a je la i la wo siiɲoo, hani a ye maakaŋo moyi i la koridaa kono, a be a fo la le ko n na haaju ti jee, n ko nte niŋ ɲiŋ maŋ dali. Bari niŋ n ka ɲoo kontoŋ, n ka futa ɲoo ma, n ka ɲoo hadamadiŋyaa, wallaahi n si ɲoo bondi noo kuu to le. Niŋ i ye pampalaŋo moyi moo la koridaa kono, hani niŋ i maŋ taa jee, niŋ i ye a yoofii, muŋ ne bi jee? Niŋ a tara ko moolu le naata ka a attack jee, i si mobiloo taa noo, i ye moo call, i ka a ye ko he, n siiɲoo doo felenti de, suŋolu fele dunta a la koridaa kono de. I ka taa maakoyilaa ti. I ka taa maakoyilaa ti. Bari saayiŋ niŋ i ye i dee fereŋ, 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 because i la haaju buka sii moo ma. Ite la kuwolu bee be okayriŋ ne. He, hadamadiŋolu la kuwo bee buka okay wo ɲaama de. Wo moo si naa noo i attack la jee. Siiɲoolu, hani niŋ i ye pum pum ne moyi, moo te finti la de. Moo bee be tara la siiriŋ i la buŋolu kono. Soto ɲiŋ fanaŋ bee mu dindiŋolu maraɲaa le ti. Aduŋ nuŋ to moolu ka dindiŋolu karafa ɲoo ma. Kaari wo naam. Dukaree m be finti kaŋ ne, n na dindiŋolu bi jaŋ. I hakkiloo tu i to. Bari saayiŋ fanwaroo niŋ sotoo ye a ke n na, m buka lafi ka ɲoo lijante. This is a very bad way of living. Very bad way of living. Ali a loŋ ko moo jawoolu le naata bankoo kaŋ. I be hadamadiŋolu le ɲiniŋ kaŋ ka i kuŋolu ke naafuloo ti. I be hadamadiŋolu le ɲiniŋ kaŋ ka i la jooraŋolu bondi, ka i samba. I be naafuloo ɲiniŋ kaŋ ka a laa a kaŋ. Ali ŋa n diŋolu protect. M be story doo fo la ali ye when I was a little girl. Wo tumoo village to, fonkoolu le ka taa nuŋ jee, villageolu. I ka tuluŋo ke. Niŋ i ye tuluŋo ke, i ka a fo i ye siti. Niŋ i ka i samba suntukuŋo to, i ye a maarii siti. Niŋ i ye a siti, after itolu ye naa. Janniŋ itolu be futa la luwo teema, a ka a tara wo maarii ye a faŋ firiŋ, i ye a siti ɲaameŋ na, i ka a tara a be doŋo la luwo teema. So, ntolu la saatewo to, muŋ ye Kerewan loŋ, m maŋ a fo bantabandiŋo to, Bantaba baa, n na main Bantaba baa, a sabata ntolu la koridaa la baake le. So, n na wo sunkutundiŋmaa n taata, i ye village jaloo doo le soto meŋ naata tuluŋo la. I ye a siti, i taata a fayi. Janniŋ melu taata a fayi, janniŋ wolu be futa la beraa kono, i ye a tara a be doŋo la. Wuuroo kumata, wo loŋ bitaa, a be a la knowledge yitandi kaŋ. Kendiŋo kontaanta, kontaanta. Wuuroo be keeriŋ, tantaŋo be fadi la. Moolu ko bari ɲiŋ maŋ beteyaa, i ye a siti le, i taata a fayi, a felente, a ye ɲiŋ saaba. I duŋ maa la a kana ɲaami. I buka a bori too jee, i buka a fly too jee. Bari melu ye a fayi, janniŋ wolu be futa la luwo to, i ka a tara ate be luu beraa teema. A wulita doroŋ a ko saayiŋ a lafita sunkutundiŋ koyoo le la, puru i ye a kanatee, a ye a kanatee, after a be niyo murundi la a to. Allahu akbar. Kabiriŋ meŋ ka a kanna soori, niŋ a ko Jaliba Konte. A ko fonko Kankuraŋ ko ali ye fonko dii a la, sunkutundiŋ koyoo dii a la, a be a kanatee la, a be niyo murundi la a to. Kabiriŋ nte ye wo moyi, N na samatoo, ŋa watu bantaba to le. Ŋa bori siifaa ke ka bo bantaba to ka taa n na koridaa kono. Niŋ saayiŋ ne mu tuma tondiŋ keta tiina baasi ti. Wo bori siifaa niŋ ŋa wo ke world champion, tombi ali ye tiina baasi doo fanaŋ soto. Ŋa bori siifaa ke. Kaatu n ko m silata le ko doo kana n tara ɲonkotooriŋ woto, a ko sunkutundiŋ koyoo felenti. I ye a dii, a ye n kanati, a maŋ n na niyo sayindi noo. Baaba faa ni tooroo la. No, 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 no. Sometimes hani i maŋ lafi jee le, i si je le. So kabiriŋ n naata m be n niyo jii la fiifaa, fiifaa. N naa ye n ɲininkaa. A ko n ɲe ko, Jaaka, muŋ ne keta? N ko a ye naa, i ko tuluŋo to, bilejoo ɲiŋ ko, ko a lafita dindiŋ koyoolu la, ka a kanati, ka a murundi naŋ. N ko a ye n fanaŋ ye n bori naŋ. Fo maa fo je le daa, a ko n ɲe yoo. A ko n ɲe ko wo beteyaata le, i maŋ a je i sayitata. So these are some of the things muŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka ɲoo sensitize a la. Because kabiriŋ nuŋ fine, wo kuu siifaalu ka ke le, bari m maŋ a miira nuŋ wolu, they were harmful because history kono n nene maŋ a moyi ko i taata dulaa to i ye moo faa jee. Bari it's not even safe puru ka wo sembe siifaa taa ka a test moo la. Saayiŋ at the end of the day, niŋ ite maŋ naa wulindi noo duŋ? Aduŋ nte am sure ko a te a maarii wulindi noo la. Or either a be dibinraŋo le duŋ na i niŋ teema, a ye a miira ko a ye dindiŋo ɲiŋ faa le, a ye a tara a maŋ dindiŋo ɲiŋ faa. Bari saatoo kono moo maŋ soŋ a ma wo la. Ka a fo ko ka wo test ke. So criminaloolu meeta jaŋ ne duniyaa kono, bari i fisiyaata ɲoo ti le. Kunuŋ, wolu be level 1 ne, ɲiŋ doolu be level 10 le. Because wolu be suulariŋ feŋolu le bala, moolu bala. So m baadiŋolu, m be programoo dandi la jaŋ, n naata ka n na niikuyaa le daa yitandi mansakundaa la, i la irresponsible of leadership towards security, aniŋ wuluulaalu fanalu na responsibility taabaliyaa towards our children. Because tooɲaa, bayiri ŋa a loŋ ko mansakundaa faliŋo maŋ ke kuu kiliŋ ti. Aduŋ mansakundaa niŋ i maŋ meŋ ke, ntolu ka loo le ŋa a saata, ŋa a saata, ŋa a saata, ŋa a fo, ŋa a fo ti ka fo. Bari m buka i forcé noo ka i buloo laa i kooma ka a fo i ye ko i ye a ke. So woto wo kamma, janniŋ Ala be n so la mansa la meŋ ye a loŋ ko a be particular la baake n na welfare la, woto n faŋolu ye a kata ŋa n diŋolu mara. N faŋolu ye a kata dindiŋolu, niŋ m be telee jiibee la, a faa fanaŋ ye sii, kana a fo ite be telee channel doo le jiibee la, dindiŋo te meŋ jiibee noo. Because niŋ i ye a bula a fintita, a si taa noo le, a ye duŋ masiiboo kono. Woto taa, i ye taa TFM, nte n ka wo le jiibee baake, QTV ɲolu, i ye programoolu be ke la daameŋ na, at least i ye i faŋ entertain. Niŋ wo nte bundaa soroŋ, ite i la mobiloo taa, i ye a use, while i ye bundaa soroŋ, ate ye taa i ye telee jiibee. Kaatu dindiŋ mereŋolu minnu buka teŋ, niŋ i ye a bayi i bala, wo a kanata i bulu, ite be siiriŋ, i be a bee fo la, i be ataaya hiimoo la, i be moolu la kumoolu fo kaŋ, dindiŋo ɲiŋ ye koridaa finti doroŋ, aniŋ ɲiŋ moo kuruŋolu ye bee be yamali yamali la, kaatu niŋ ɲinnu naata, i ka bankoo bee round le ka a study, bankoo la ɲiŋ areas, ɲiŋ ka taa ɲiŋ Tanje, n ka ali a je le ɲiŋ forestoo meŋ be Tanje daa la jaŋ, Tanje, haa, Tanje daa la. Ŋa a miira criminaloolu le muta nuŋ jee, fo i niŋ i la tabirilaalu. So ɲinnu ka itelu surrounding ne dulaalu mennu ye a loŋ i kiideeta puru ka ɲiŋ masiiba kuu siifaalu laa moolu kaŋ. Woto ntolu fanalu ye beltoolu bambandi, kafu kewolu ma, ali ye kafu m ma. Nuŋ to faalu ka kafu baalu ma le, ka mararoo ke, ka dindiŋolu tekkeyaa. Ŋa a loŋ ne ko baluwo maŋ tara sooneyaa, ali fanaŋ ka taa bayiŋ bayiŋolu la. Bari dukaree niŋ i naata, i la yaamaroo dii suukononkoolu la, mennu keebaayaata, ali ali dookoomaa ɲoolu jiibee, ɲiŋ bitiki to kiilaariyaa bambaloo, niŋ ali la bitikoolu jamfata ali la koridaalu la, ali faŋolu ka wuli ka taa haajoo doolu la, wo i ka feŋolu saŋ i ka i landi. Macoolu niŋ ɲiŋ feŋ meseŋolu mennu ye a loŋ ko i te tiɲaa la, i te ke la firiji kono, kuraŋ be i bulu, kuraŋ te i bulu. Wolu saŋ i ka i landi i faŋ buloo kono. Bari ka dindiŋolu tiɲaŋ baŋ ka i laa bitikoo to, ka i suu baŋ ka i laa bitikoo to. Ɲiŋ moo kuruŋolu ka tara koroosiroo la, niŋ i ye a boyi luŋ meŋ na, niŋ nimisoo dammaa lemu, because at the end of the day, dindiŋo ɲiŋ te a wulindi noo la koteke. A te wuli noo la. So m be daŋ na diyaamoolu la, moo wo moo niŋ i si diyaamu noo, i maarii be daŋ na diyaamoolu la. And in fact, fo i be wo je la meŋ ye a faa, nobody knows. Nobody knows about it. So m baadiŋolu, wo le mu programoo ti bii, ka ali bee tentu moolu mennu ye a loŋ ko i ye wish happy birthday la ka duwaa n ɲe. M be a fo la i ye ko amiina, amiina, n fanaŋ be duwaa murundi la i kaŋ. Ala Mansa Tallaa ye m bee so sii jambaa la aniŋ jaata kendeyaa, n na bankoo, Ala mu Ala ye a yiriwaa. Moo wo moo niŋ i be maamaŋo la daameŋ na, i be ɲinindiroo la daameŋ na puru i la dimbaayaalu, fo tubaabu duu lem baŋ, fo Gambia lem baŋ. Ala Mansa Tallaa ye m bee sutura jee. Mennu be wula la, wula maŋ diyaa, Ala kana ali kataa jee, Ala kana ali niŋ kataatoo kafu. Kaatu ali la contribution o, n ka a je le baake, baake bankoo la kuwo to, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be duwaa la, fo Mansa Tallaa si n fanaŋ so banku kendoo la, fo waatoo muŋ na hani miŋ ye a loŋ ko faŋ, i lafita sayi la naŋ, i si sayi naŋ, ŋa naa stay in peace. Bari n na moo kendoolu bee kana tara banta la bankoo kaŋ, i be i la semboo niŋ i la knowledge ke la jee, ntolu be siiriŋ jaŋ, feŋ te soto la, because meŋ ka i fanalu borindi, i ye karaŋ fo university level. Londoo be i bulu, i maŋ naa dookuu kende soto noo, i be yamal yamal la, i ka decide le i ye taa. N ka naa wolu le je, i be dookuwo la palaasi baalu to wandi bankoolu kaŋ, i be wandi bankoolu yiriwandi la, ntolu fele hani saayiŋ n be mururiŋ kooma, n na kuwolu bee be deteriŋ ko wandi kumoo. Kuwo kundiŋ niŋ i dunta jee, bankoo fele a keta waiting government ti. Niŋ i taata bankisoolu to, i be raŋolu le tarta jee. Niŋ i taata Casamance sandulaa, i be raŋolu le tarta jee. Niŋ i taata lopitaanoo to, i be raŋolu le tarta jee. Niŋ i taata siloo kaŋ moto taa la, i be raŋolu le tarta jee. People spend their life on daily life on things meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta tara at their doorstep. Moo muŋ ye a loŋ ko i ɲanta sii la. Bankisoolu be siyaariŋ te ɲaameŋ. Niŋ i taata bank to, i lafita kodoo bondi la, i ye a bondi. Bari bii niŋ i taata bankoo doolu to, i ka sii jee le hani i ye transfer ke i ye. I si 2 hours, 3 hours, 4 hours ke jee, i be kodi kiliŋo batu la. Niŋ i taata loo siloo kaŋ, moto, i si 2 hours, 3 hours ke jee, i maŋ moto. Niŋ i dunta motoo fanaŋ na, motoo fanaŋ si 2 hours ke siloo kaŋ, janniŋ a be futa la i la destiny to. Niŋ i taata lopitaanoolu to, the same thing, janniŋ ite be futa la fonkolaa, meŋ faŋo ye ite dandaŋ, wo faŋo ka saasa i buloo kono le. So, ɲiŋ bee mu tardement le ti bankoo kaŋ. Bankoo ɲiŋ maŋ tara taa kaŋ hani dulaa to, because ali la concentration o bee mansakundaa, a bee be mintoo le, wo le mu politicianolu ti, moolu be naa la jee ɲaadii le, Kankaari kundankoolu ko i sawunta le, Kankaari kundankoolu ko i cross carpet le, Kankaari kundankoolu ko teŋ, ŋa kaari soto le, ŋa keŋ soto, mansakundaa, oppositionolu be meŋ na, mansakundaa fanaŋ be wolu la. Niŋ a maŋ siyaa faŋ, oppositionolu ti. Oppositionolu be i niyo laa kaŋ, i lafita bankoo le taa la. I be moolu ɲininkaa, i be moolu bayindi la. Mansakundaa fanaŋ ye a la dookuwo bula pampalaŋ. A fanaŋ niŋ a la ministersoolu, niŋ a la musoo, niŋ a diŋolu, i bee be wiiri waara la siloo kaŋ niŋ dulaalu to, i be moo ɲiniŋo la. When they have a great opportunity, ka dookuwolu ke, dookuwolu minnu ye a loŋ ko, wolu le be moolu sii la itolu ma. Ala baraka baake, Ala maŋ tiloo kayiroo siyaa la, Ala mu maabee la luŋ jamaa jamaa la. Good day.